Maille de Canoc, champion du monde à Iguazu au Brésil le mois dernier. J'ai vu donc Lucas faire une fantastique excuse dans la course 2017 pour passer correctement cette course avec un pilotier de Grèce au Gaillard. Voilà, ils ont connu pour la première place. C'était étonnant à recevoir pour arriver. On le voit avec l'image de qualité par exemple. Et là, on est donc 100 points 49 du beau finalité. C'est son premier temps. 100 points 49. Voilà, attention, sur le randonnée de l'angle pour aller chercher ce stop 19. Voilà, il faut quitter là, dans le stop, voilà. Donc il se bat, mais il va la remonter sans problème cette porte du grève, alors qu'on va regarder maintenant. Comme a dit notre acteur tout à fait exceptionnel, donc ce Ciudad à Madrid se repassait et on se dit que bien de la frontière et des fortes solutions également. Dans le stop, dans la descente 16 plutôt. Allez, la vitesse en marche arrière, la vitesse en descente et faut faire un stop à gauche. Voilà, faut faire un stop à gauche, vous avez compris que l'angle n'était pas favorable pour aller directement dans la 19. On l'a vu à plusieurs reprises aujourd'hui. Alors on a sur notre 19 de par 363 tonnes. De porte qui tout en haut, c'est vrai. On a dit au bonheur, avec tout ça, quelques mois, comme vous savez, en trouvé tout à l'heure. Alors que voilà, bon, ils ne sont pas contents, j'ai entendu Milan dit que je ne répète pas, l'arrivée, elle est justement. Alors que Nicolas Bernardi et Anaïs Bernardi font la même chose que évidemment, c'est-à-dire qu'ils font un step à gauche avant de faire la traversée pour aller passer dans la course.
Alors là, c'est la première